L'assisent per lo soleu se chamalhava. Un promenaire, sacat dins son mantèu, s'aprochava. Tots dos assuravan que l'un èra plus fòrt que l'autre. Aqueste moment, decidèron de li faire quitar son mantèu per èstre declarat lo plus fòrt. L'assisent se mit a bufar, au mai bufava, lo promenaire serrava son mantèu. Au bot d'un moment, l'assisent renonçava de li faire quitar, lo soleu se mit a brilhar. Au bot d'un moment, lo promenaire quitava son mantèu. L'assisent fut obligat de reconéisser que lo soleu èra plus fòrt qu'el.